fjord, þetta er 78, 89, 30. Þetta er ekki nema svona 35 ára gamall tré sem er akkurat eil 10 metrar. Nú ætla ég bara að fara að fella. En síðan höfum við sent fyrir Dalvík sikkur jólin til Vínabæjar Dalvíkinga sem á suðausturströndinni. En við erum búin að senda 3 ár núna til Þórshafnar í Færeyjum, svona 12 metra tré. En þetta tré ætlum við að erum við að fella fyrir Reykjavíkurborg til í Heiðmörk og þetta á að fara til Núk í Grænlandi. Danir senda 1 tré og nú erum við að senda líka til þeirra, þannig að það verður gaman að bera saman. Það kemur trúlega rauðgreni frá Dönum. En þetta er bara gullfallegt sitkagreni sem ekki með neitt galla í. Ég talaði við mann í Núk, hann sem stærsta tré í Núk væri 10 metrar, þannig að þeir væri að hæst ánægðir að ég fyndi tré fyrir á sem væri 10 metrar.